คาถามหาเศรษฐี ใช้สวดบูชาเป็นประจำทุกเช้าค่ำ จะทำให้ร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง เกิดโชคลาภผลดีนักแล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro satipaṭṭhānā, cattāro iddhipādā sammāājīvo. Cattāro satipaṭṭhānā, cattāro iddhipādā sammāājīvo. Cattāro satipaṭṭhānā, cattāro iddhipādā sammāājīvo. Maṇi cindā piyaṃ pañca dānaṃ yasaṃ dāsā dāsī gomaṃ passanti sanehaṃ mātā puttaṃ va orasaṃ. Sabbe janā bahūjanā, sabbe purisā bahūparisā, sabbe iddhī bahūiddhī, sārañcenaṃ bhavantu me. Maṇi cindā piyaṃ pañca dānaṃ yasaṃ dāsā dāsī gomaṃ passanti sanehaṃ mātā puttaṃ va orasaṃ. Sabbe janā bahūjanā, sabbe purisā bahūparisā, sabbe iddhī bahūiddhī, sārañcenaṃ bhavantu me. Maṇi cindā piyaṃ pañca dānaṃ yasaṃ dāsā dāsī gomaṃ passanti sanehaṃ mātā puttaṃ va orasaṃ. Sabbe janā bahūjanā, sabbe purisā bahūparisā, sabbe iddhī bahūiddhī, sārañcenaṃ bhavantu me. Vedā sāku kusā dāve dāya sāta tasā yathā sāsā diku kudhi sāsā kuta kubhū bhū kutaku. Vedā sāku kusā dāve dāya sāta tasā yathā sāsā diku kudhi sāsā kuta kubhū bhū kutaku. Vedā sāku kusā dāve dāya sāta tasā yathā sāsā diku kudhi sāsā kuta kubhū bhū kutaku.